sa va, Christopher ? Lé bien, lé bien, Jean-Claude, aou ? Ah, lé la, lé bien. Sa va, ti bon ansanm. Bin, mèrsi d'èt avèk nou. Mèrsi, i fé plézir èt la osi. Promié foi, Bassin Labou. Promié foi ? Bin oui. É pou in promié foi, pa ni tousèl. Voilà, oui. Ou marsh avèk tout bann garanti. Ah non, mi plézant. Ou marsh avèk kamarad, ouais, dalon. Si, avèk bann garanti. Garanti ? Moin na mon klé avèk mon téléfone. Ah bon, sa garanti sa ? Bin oui. O ka ou si la, ou mèt zafèr si la rout. Apèl madam. Fé in koukou madam. Hein ? In ti koukou madam. In gro big up, ma chérie. Lé bon, ok. Ou pa ni tousèl la, hein, parske ou di madam, hein, konm di, ou pa ni tousèl la, hein. Bin oui, ou lé avèk in dalon, hein. Alor, koman sa va ? Yes, I, bin super sa. Hein, ah, ou sé ki ? Ah, moin sé Mafan Production, donk nou sé in sosiété réalizasion, produksion artistik. Nou mèt an avan, bin, tout lé zartis de La Rényon, koi. Ah ouais. Ah ouais, ok. Hein, pa sèlman La Rényon. Pa sèlman La Rényon, la métropol osi, bokou, bokou, bokou. Ouais, ouais. É la, bientô, nou débark dési Madagascar. Ah, super. Mé bon, la, nou sava in ti kou, Christopher. Oui, Jean-Claude. Christopher, hein, kèl mizik ou fé, ou ? In ti pé séga. In ti pé séga. Oui, séga, oui. In ti pé bien bonpé. Bonpé mèm, sé mon pasion. Mé ou lé konm tout kréol i di, i fé in ti pé piman, in ti pé masalé, in ti pé de ri, hein, oui, é mèt in ti pé dovan tout le moun parske in ti pé lé zoli. Voilà, voilà. Hein, donk ou fé in ti pé séga. Voilà, in ti pé séga, oui. Ouais, ouais. In ti pé séga, in ti pé reggae. Reggae osi. Voilà, pou mélanz in ti pé. Hein, non, oui, ou lé si la rout, ou. Parske moin lavé vi aou shé nou, isi, sur Kanal Austral, il y a quelques années de cela, hein. Oui, na 8 an sela, oui. Voilà, hein, na 8 an. 8 an. É ou la atann 8 an pou vni oir anou. Non, avan sa, i fé déza 4 an, moin lavé vni, mé moin té pa isi. Ah. Té pa Bassin Labou, té in ot plas. Dan le fon Chambonne. Voilà. Ah, dakor. Ouais. Ok, hein. Avèk in bon akèy, avèk Jean-Claude. Toujours pareil. Oui, toujours pareil, Jean-Claude. Ah, dakor, la, hein. La, on revient aujourd'hui avec une chanson. Oui, L'ambiance festin. Hein ? L'ambiance festin. L'ambiance festin. Oui. In klip la-dsi ? Oui, na déza in klip. Nou va voir ali a la fin de lémision, hein. Oui, pa de sousi, oui, bien sûr. Bien sûr. L'ambiance festin, poukoi sa ? Parske i falé fé dans demoun dopi in ti bout de tan. Ah oui, mé kan ou lé invité dan in festin, bin, ou atann tout demoun arivé. É apré, konm di, mèt le ti lanbians. Mèt le ti lanbians. Bin oui, nou manz, nou boi, nou amiz anou, trankil. Avèk modérasion, kan i boi, hein. Oui, avèk modérasion. É sirtou san oublié, oui, avèk modérasion. I vien tout de suite parske ou la oublié. Un tout petit peu avec modération, pas beaucoup, hein. Pa bokou, pa bokou, hein. Oui, sé vré, sé vré. Sa sé vré, hein. Oui. Kisa la ékri le bann morso ? Hein ? Kisa la ékri le bann morso ? Ah, moin mèm. Ah, ou mèm ? Oui, apré, konm i ariv studio, Avèk ki, bin, studio ? Avèk Patrick Mirage. Ah, dakor. Niamdila. Oui, oui. Hein, Patrick Niamdila. Oui, voilà. Hein, Niamdila, dakor, oui. La. Ouais, tu viens ici là-bas, ou bien c'est la première fois ou anrejistr laba ? Non, lé pa promié foi. Ouais. Le promié shanson, Alon shanté, mon promié, moin anrejistr avèk li. Ouais, hein. É le dézièm, Ou lé mon lamour. É la, le dernié, sé L'ambiance festin. L'ambiance festin. Oui. Hein ? Na konbien de tan la sorti se morso-la, L'ambiance festin ? Bin, le klip la, déza in moi kan mèm. In moi ? Oui, in moi, sé la rout, oui. Anfin, kan lémision va pasé, nora in moi é dmi, hein. Voilà, voilà, bien sûr, parske nou, 15 zour avan, hein. Oui, sé sir. Non, fo pa rakont zistoir demoun, hein. Non, la, non, la vérité. Non, la vérité. Hein, voilà, mé sa i fé grandi mon ti bébé trankil. Voilà, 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 hein, ouais. Avèk le tan. Oui, sa, son tan, oui. É koman ou fé ? Parske, ah, ou mi koné, ou yèm bann, ou yèm alé oir demoun, ou ? Parske ou yèm demoun, ou ? Ah, bin, mi, toultan, mi yèm oir demoun parske dan mon travay, toultan, mi koz avèk demoun. Kan mi vann mon piman, parèy mèm, dialog avèk demoun. Voilà. É donk, la, moin, kan ou fé in ti morso, ou sa oir demoun osi. Voilà. La, mi lé isi Bassin Labou avèk Jean-Claude, bin, mi diskit avèk Jean-Claude, tousa, bin, sé bien. Oui, bonpé demoun aswar. Avèk Mafan Production. Ouais, ouais. Ou la vi bonpé demoun aswar. Oui, sé in plézir, oui. Ah, ouais, ouais. Sé in plak tournant isi, kan ou vien isi, ou trouv in pakèt demoun. Ah oui, ah oui, lé shaléré, maloya, lé sinp, alor, oui, dizon, ouais, Christopher, ou in zour ou lot, pouré fé in ti pé de maloya osi, pétèt ? Oui, oui, sak shoz na son tan, oui. Sak shoz na son tan. Oui, sak shoz na son tan, oui. Alé, bon. Mi sa oir in ti kou dalon, oui, pa de sousi, out kamarad, sèl ke la, i produi in ti pé osi, i donn in ti kou d'min, é voilà, li la fé mon klip, ouais, é normalman, sété Fano. Ouais. Mé konm Fano lavé pa tro le tan. Ouais, ouais. Fano lé okipé. Bin, lé okipé, é konm le group té fine fé, bin, mi di, ba, ou néna in ot pèrsone, mé konm ou la trouv Fano é Mafan Production, Mafan Production, Mafan Production. Hein, poukoi avoir shoizi in non malgash pou out sosiété de produksion ? Parske, an fin de kont, bin, déza, mi lé malgash. Donk, du kou, lé normal, mi sort in non malgash. É apré, ma réfléshi, ma réfléshi pandan lontan. Sa, ma pa trouv sa konmsa, ouais. Ma trouv sa o bout de plizièr ané. É apré, ma di, té, bin, Mafan. An fin de kont, sé koué vréman i reprézant Madagascar ? Bin, an fèt, sé la shalèr, sé sèt anbians, sé, voilà, mafana bé. Mafana bé. Voilà, mafana bé. É du kou, ma gard sa ziska mintnan, ma gard sa dopi mi na 15 an, zordi mi na 32 an. É bin voilà, i fé plis de 15 an, i apèl Mafan Production. O débu, i apèl DJ Mafan, apré, la transformé an Mafan Prod, é mintnan, la transform an Mafan Production. É mi di pa ankor le non pou lané proshèn, mé lané proshèn, tout le sosiété sa shanjé, ki soi La Rényon, an métropol, tout le sosiété i shanj, tout le non i shanj. É la, nou rant vréman dan in ot nivo, mé sera toujour la, mèm, peu importe si nou shanj le nivo, nou sera toujour la pou La Rényon, pou Madagascar, tout l'océan Indien, an tou ka, tout réuni. Maurice, tout Seychelles. Dakor, alor, rakont anou in ti pé listoir d'amour ki li aou avèk Christopher, la démaré dan konbien de tan sa ? Alor, avèk Christopher, voilà, bah, nou, sé sinp, la rankont, èl s'est fait artistiquement, quoi. En fait, c'est artistiquement, le gars, il a envoyé une voix. Nous, on s'est rencontrés, en fait, sur un projet à travers Basse-Terre, avec Thierry Golieris. Donc, on s'est rencontrés à travers ce projet-là. On a vu que ça se matchait. Donc, sa voix, nous, l'instrument derrière qu'on envoie, notre façon de travailler était complètement en osmose. Donc, du coup, le fait de faire ça, ben, voilà, on a dit, bon, allons, pourquoi pas, donne la chance aussi à un nouveau talent en plus de Plateau Caillou qui sorte la cour même. Et là, voilà, là, nou shanj tout en fin de compte. Et maintenant, bah, du coup, nou travay ensemble. Parce que nous, le but maintenant, c'est que derrière, on a vu un certain potentiel au niveau de Christopher aussi. Là, on est déjà en train de programmer des concerts en métropole. Donc, il y a La Réunion, c'est bien, La Réunion, ok, mais derrière, il faut sortir un peu de La Réunion, hein. Voilà, il faut exporter. Ouais, faut exporter. Voilà, je pense qu'il faut exporter aujourd'hui le son de La Réunion, parce que La Réunion reste trop à La Réunion, et c'est ça qu'on voit par exemple comme différence avec les Antillais. Les Antillais, même s'ils sont aux Antilles, mais les gars, ils arrivent à faire sortir le son en France. Ouais, ouais. Et nous, La Réunion, on a ce blocage encore, comme si que on n'a pas encore assez cette force ou cette puissance, alors que La Réunion, ben, en capacité à... Bien sûr. On va aller prendre l'exemple chez les Antillais, on va leur demander un petit peu comment ils font, hein, et on va copier un peu sur eux, hein. Demandons aux Antillais, alors. Voilà, voilà, hein, on va leur demander, hein, et on fait un petit coucou à tous les amis des Antilles là-bas qui nous regardent. Yes I, les Guada, avec les Ti Tyrone, tous les gars Guadeloupe, Martinique que j'ai pu travailler, ben voilà. Aujourd'hui, on a La Réunion, mais on est toujours dans les DOM-TOM. Et c'est ça, Mafan Production, c'est ça notre force. Mafan Production, c'est les DOM-TOM. C'est pas autre chose, c'est pas juste La Réunion, c'est pas ceci, cela. C'est tous ensemble. C'est les DOM-TOM. D'accord. C'est tous les, pas les rejetés de métropole, mais la différence. D'accord, alors, ok. Hein, Christopher, toujours avec nous ici. Oui, présent. Christopher, on va aller chanter un petit peu. Oui, pas de souci. Hein, l'ambiance, l'ambiance festin. L'ambiance festin. Sans oublier l'ambiance festin. Voilà, hein, avec Malo qui va nous rejoindre tout de suite à la guitare et puis après, toi, à percussion. Percussion, aujourd'hui, on improvise. Voilà, on improvise. Mais bon, on est là, on suit, on n'oublie pas notre racine. Exactement. Et puis après, moi, je vais faire la basse. Voilà, bien sûr, bien sûr. Hein, et puis après, Richard va te donner un micro. Oui, pas de souci. Hein, et on y va tout de suite, alors. Mettre un petit ambiance ensemble. Un petit ambiance. C'est bon ? Nou revien dan in ti instan, hein. Allez pas après, hein, reste là même, hein. T'inquiète pas, envoyez ces gars. Lé invité dan in festin. La nou atann tout domoun arivé. An atandan, asi nou la pou koz kozé. In ti lapéro, é pou bien komansé. La mi antan i di aswar séga sa pété. Ti pé ti pé, la domoun i komans arivé. É la lo DJ i anvoy lo son pou dansé. Domoun si la pis i anvoy la voi pou shanté. Fé anou plézir, aswar la, pou nou mèt la faya. Fé anou plézir, nou lé pa la pou fé lo ta. Fé anou plézir, la soiré i komans la mèm. Alor tout lo moun lévé, lévé pou nou amizé. Fé anou plézir, aswar la, pou nou mèt la faya. Fé anou plézir, nou lé pa la pou fé lo ta. Fé anou plézir, la soiré i komans la mèm. Aswar nou tout la min anlèr, ansanm na krasé. Lo tan tonton i drès bifé. La tout domoun i kontinié dansé. Tout suit apré la nou fé la kélélé. Shakinn son zasièt i pas a tab pou manzé. Apré ni antan lanbians i sa rodémaré. Ti pé ti pé si la pis nou rovien dansé. É la lo DJ i anvoy lo son pou dansé. Domoun si la pis i anvoy la voi pou shanté. Fé anou plézir, aswar la, pou nou mèt la faya. Fé anou plézir, nou lé pa la pou fé lo ta. Fé anou plézir, la soiré i komans la mèm. Alor tout lo moun lévé, lévé pou nou amizé. Fé anou plézir, aswar la, pou nou mèt la faya. Fé anou plézir, nou lé pa la pou fé lo ta. Fé anou plézir, la soiré i komans la mèm. Aswar nou tout la min anlèr, ansanm na krazé. Amizé, kriyé la la la. Amizé, aswar lanbians lé sho. Amizé, kriyé la la la. Amizé, avan i sa koup gato. Fé anou plézir, aswar la, pou nou mèt la faya. Fé anou plézir, nou lé pa la pou fé lo ta. Fé anou plézir, la soiré i komans la mèm. Alor tout lo moun lévé, lévé pou nou amizé. Fé anou plézir, aswar la, pou nou mèt la faya. Fé anou plézir, nou lé pa la pou fé lo ta. Fé anou plézir, la soiré i komans la mèm. Aswar nou tout la min anlèr, ansanm na krazé. Alors Christopher, on est de retour, hein ? Oui. Hein, après cette chanson-là, oui, hein, Jean-Claude, la bien passé, tranquille. Bien passé, bien passé, là. Cool. Combien de morceaux déjà, combien de titres déjà au palmarès comme ça ? Ben, en tout, moin néna 10 titres. 10 ? 10. 10. Et cinq clips. Cinq clips, hein ? Cinq clips, oui. Un album déjà ou bien pas encore ? Un single. Un single ? Fier mon séga. Ah, d'accord. Oui. Sorti en quand, quelle période ça ? Ben, néna déjà 5 ans. Ah ouais. Oui. Et on a un projet de sortir un autre album ? Non, ou bien plutôt un son, un clip, un son, un clip, un son, un clip, hein. Oui. Plutôt sur les réseaux sociaux, avec YouTube, par exemple, parce qu'il faut pas l'oublier, parce que même si des fois on dit on fait pas la pub pour YouTube, mais ça reste quand même le premier diffuseur des artistes, hein. Hein, Kanal Austral lé loin dèrièr, hein. Non, parce que on dit toujours que les artistes qui, chaque artiste a un diffuseur. Kanal Austral est un bon diffuseur, mais YouTube, il faut le reconnaître, c'est quand même le top sur Internet, hein. Et après, i oubli pa bann ti artis osi, i éséy mèt bann ti artis anlèr. Voilà, exactement. Mais bon, YouTube peut pas faire des interviews comme nous on fait, hein. Non, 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 ils sont pas capables. Non. Hein, pour la simple et bonne raison qu'ils le font pas. La, kom mi fé in ti interview avèk... Moi, je pense qu'il faut parler anglais pour causer avec YouTube direct. Exactly, exactly. It's not impossible to make interview Sam, Kanal Austral. La, kom la fé in ti interview sur Kanal Austral, ben, Jean-Claude Coindin mèt sur YouTube. Ah, ben voilà. Voilà, voilà. On use et on utilise. Voilà, exactement. Et plusieurs chansons comme ça, k'ou la fé talèr, ou di amoin konmsa ke out clip, ben, qui a été fait par Mafan Production, hein. Yes. Oui, oui. Et ce clip-là, il était fait dans quelles conditions, ça, en une journée, ou comment on l'a fait, là, on l'a fait un petit scénario ou pas ? Lété préparé dopi avan. Oui. É apré, kom nou lé dan lasosiasion, ben, nou la anparl avèk tout le bann pèrsonaz, mé tout la di OK. Nou la trouv in anplasman, tousala la, le tan pou okipé tousala la. Ah ouais. É zis akoté la zandarmri Plato Kayou. Ah ouais. Ben voilà, la bien aranzé, la bien fé. Ah, hein. Ouais, mais pour tourner un clip avec l'ambiance créole comme ça, l'ambiance festin. L'ambiance festin. Il fallait un festin. Ah oui. É zot la kré in festin. La kré in ti festin, la fé kom in ti festin trankil. É apré, la fé le clip dedan, la bien pasé, oui. Ah, super. Alor, é kisa la organiz tout se festin-la ? Ben, amoin mèm. Ah, ou mèm ? Amoin mèm, oui. Ah, dakor, dakor. La fé avèk mon ti moiyin, mé voilà, é bien sûr. La réalizé, moin lé kontan. Ouais, ouais. Zordi lé sur YouTube. Ah, dakor. É sur Kanal Austral osi. Sur Kanal Austral osi, oui. Voilà. É d'ot projé konmsa, nou néna in ot morso konmsa, bientôt apré se morso-la. Voilà, moin la bien pran mon tan, ouais, kom néna le travay, apré, moin néna mon ti loizir, épi la mizik osi. Ouais, ouais, ouais. Ou pran out tan, hein. Mi pran mon tan, oui. Ou fé 10 morso. Oui, néna déza 10 morso kan mèm. Cinq clips, hein. Voilà, cinq clips. Ah, donk le rès va pran son tan, va vnir apré. Voilà, voilà, ziska tan ke, koman, va rekonèt amoin in ti pé plis. Mé bon, Christopher, ou koné lafèr, ou ? Oui. Anou, nou lé pa présé, nou gingn atann aou, nou, hein. Ben, pa de sousi. Nou gingn atann, nou, hein. Ah ben, ouais. Pran out tan. Di moman la pasians. Hein, tout fason, la, hein, koman talèr ou di amoin sa, la pasians, Pasians géri la gaz. Ah, ou la di amoin sa talèr la. Oui, ma di sa. Ou la di amoin sa talèr la, hein, mé nou, nou va atann. Bien sûr. Kanal Austral lé la, li rèstra la. Prézan. Li va atann aou kan ou lé pré. Pa de sousi. Lé bien sa, lé bien sa. É bien antandi, kan ou lé pré, ou fé konm dabitid, ou apèl anou in ti kou. Hein ? Ok, bin, sérié. Lé bon, alor, ok, ok. Mi arvien in instan, mi sa voir in ti kou sat i manz brèd Mafane la, néna dé kou d'shalèr tanzantan la, Mafane Production. Ah, Mafane Abbé. Mafane Abbé, hein, Mafane Abbé. Mafane Abbé, toujours encore dans des grands projets dans l'océan Indien, comme tu m'as dit tout à l'heure, avec des projets à La Réunion. Et est-ce que avec La Réunion, vous avez des artistes aussi de La Réunion qui fédèrent Mafane Production ? Voilà, alors nous, on a à peu près une quinzaine d'artistes. On a à peu près une quinzaine d'artistes sur La Réunion, que ce soit du séga, du reggae, dancehall, du rap. On produit, on va dire, un petit peu tous les âges. Notre plus jeune artiste, il a 17 ans aujourd'hui. Nous, on l'a recueilli, il avait 14 ans. Aujourd'hui, il en a 17, il arrive sur ses 18 ans. On peut l'annoncer, c'est MVK. Ouais. Donc, MVK, c'est un nouveau jeune talent de La Réunion qu'on va vraiment mettre en avant bientôt. Vous allez entendre parler de lui, ça va être une folie. C'est déjà une tuerie, mais ça va être une folie comme jamais. On met les moyens, on met tout ce qu'il faut en place pour lui derrière. Mais voilà, ça, c'est notre plus jeune artiste. Après, on a des artistes un peu plus âgés. Notre plus âgé, il a 67 ans, je crois. Ouais. On a créé un hommage justement l'année dernière pour Jean-Paul Volnay. Jean-Paul Volnay, qui est un grand chanteur avec qui j'ai eu l'occasion de passer sur scène avec lui, que ce soit pour des premières parties de Toulouse ou peu importe. On a eu cette chance de pouvoir travailler avec ce genre d'artiste. Et aujourd'hui, bah, voilà, nous, notre but, c'est pas de prendre tel artiste parce qu'il chante réunionnais. Non, notre but aujourd'hui, c'est de prendre tel artiste parce qu'on connaît que derrière, il y a un savoir-faire, il y a un certain potentiel. Et ce potentiel, nous, on veut l'exploiter afin de mettre La Réunion en avant et exporter La Réunion. Faire la musique de La Réunion à La Réunion, c'est bien, mais faire la musique de La Réunion ailleurs, c'est encore mieux. Bien sûr. C'est là qu'on va nous faire connaître. C'est pour faire connaître La Réunion à un plus grand nombre, hein. Voilà, en plus grand marché. Et c'est grâce à ça, c'est grâce au public, c'est grâce à toutes ces personnes qui nous suivent de jour en jour. Après, comme tout le monde, on a forcément des haters, on a des gens, voilà, qui sont là, qui veulent pas qu'on réussisse. Mais c'est pas grave, nous, ça nous empêche pas derrière de continuer, d'avancer, on lâche pas la force. Et aujourd'hui, on est avec Christopher. Christopher, c'est un nouvel artiste qu'on a recruté dans la prod. Et Christopher, il montre très bien que grâce à ces personnes-là, nous, on peut avancer. Bien sûr. Et grâce à ces personnes-là aussi, on peut avancer dans plusieurs façons. Tu m'as parlé tout à l'heure de, voilà, hein, il paraît que c'est pas les chants des oiseaux qui empêchent la mer de battre. Voilà, tout à fait. Et voilà, et ce sera jamais comme ça, parce que un oiseau, c'est bien, mais la mer, elle était là avant. Voilà. Et grâce à cette mer, et là, on peut voyager, on peut naviguer, on peut faire tout ce qu'on veut aujourd'hui. D'accord. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci à vous, en tout cas. Hein, je finis avec Christopher. Et merci en tout cas à Kanal Austral. Je remercie juste Kanal Austral, je remercie ma famille, ma femme qui est notre directrice artistique de la société. Et un gros big up à tous, que ce soit en métropole, à La Réunion, à Mada, à Mayotte, aux Comores, on sera toujours là avec vous. D'accord. Merci, big up à zot, Kanal Austral. Merci, merci, hein, Christopher, on est toujours là aussi. On va finir tout de suite cette émission-là avec ton clip, hein, le clip, l'ambiance créole, là. Alors, si tu avais un petit mot à dire, là, pour finir l'émission, petit remerciement peut-être, hein ? Voilà, ben, in ti remèrsiman pou tout demoun va dékouvèr amoin. É la famiy osi. In remèrsiman mon ti famiy, san oublié ma maman, épi a tout lékip. In gro big up Jean-Claude. D'accord. É konm di, san bann ti lémision konmsa, nou voi pa ousa nou avans. Mé in gro big up tout mon bann zami. É bon. Ouais. Ok, merci bien. Merci. Merci bien, Christopher. Pas de souci. Hein, merci bien. Merci. Yes I, big up. Oublie pas, Mafane Production, La Réunion, les dom-toms lé la. Nou tout lé la. É bon, alor, Christopher, nou gard tout suit le clip la. Oui, pas de souci. É nou fini la-dsi, la. Ok. Nou retrouv la proshèn foi. Allez, fais plaisir. Lé bon, hein ? É nou, konm dabitid, la semèn proshèn, dan in ot émision, i apèl Parole d'artiste, sèt émision-la. Ouais. Lé bon ? Parole d'artiste. Allez, à bientôt, hein ? Allez, à bientôt, Jean-Claude. Lé bon, mi sa oir in ti kou la natir, moin. Zot i èm sa, la natir ? Allez, oui. Lé bon. La vie est belle.